tao mới thuộc ra cuộc qua bahan mong được thuộc ra nè Darkan. darkan Setirang kang wngjakha. An favorite wngjakha nayong ni bisingo fan. Hi guys, norong bai kaisa tini topic tubui tongo panda tubui tongo abong kha Kok Lam Panda ani je channel samung khlai tongnai nayok nai kirok no tui ang tini Kok Lam Panda khlaina thangai tongo norong ni belai ke hero boss tai khoroksa tongo norong ni khasuk sasi kon sasi ni kekei bongkha Tulishi jeng bono tubui tongo borok kha tini oro ani Kok Lam Panda o studio faijak ang borok no tini thaisa thaini kok sungnai tai mone ka thorobi enjoy robo khlainai choya kari nai toni norok chini panda na norok no paikna ani kekei konai nei di gatai khoroksa tong chini hero boss no knina khulumka pilana ani studio norok no jora rima bagai norok bai kok thaisa thaini salaya na bisi salaya jeng jora kisi sani bisingan jeng pairi rona chini panda na Kok Lam Panda na boss no pilana tamui me meche fika masngnai de Ang tini hingga amang somos deng bai maisai phayo. Nini favorite mi rok la tamo An favorite mai hingga muya sakai. muya sakai ke nang belai ke thokjang na gatai khoroksa chini bukhuk jek chini manai hai ka kekei jeng Tulishi no mankha nangla tamui me meche fika tau bahan bai pa nang tamo mui thokjak ko wak bahan mang da thokjak nang ke tau bahan la tamo ge paikha nana pairo na Sadhin ঠিক আছে একে নরক সাইমান খানা তামুই বে মাইচাই ফাই বরক খরকসা খাইছিনি বস কে মুয়া চাখৈ ব বেলাই খে মুয়া চাখৈ থকজাগো তাই খরকসা খে ব ওয়াক বাহান থকজাগো ওয়াক বাহান থকজাগ ফান বনো বন্নানা তক বাহান জি পাই চারেসু হাইনি বাগৈ দুখি দ বেলাই খে দুখ নাংজাগ ব মাংস মাসায়ানি কেসিনি বস না আং পইলানো सोंनाय favorite ni film nang bomono nai thokjago kha je nang film khaimen bising kok borok short movie hai ka kok borok short film khaimen bising nang bomono jajago kha Ani film hingga ang sajang mani hingga risi genang na ang sajago. Ang tubu bukhari umak lai ka bo risi genang. An bagai ang belai-belai kan kaham ka buklai mangkha. Am haita. Ke bo ni risi genang ke bo belai ke nai thok tamona ni bo jajago kha khaimen ni bising pana risi genang na ke eke nang risi genang go nang bo pat na bisi nai thokjago kha ni pat ni bisinga Pan ni bisingo hingga. ta bo pat sik jara so kya Pat 4. part 4 no nang bisi nai thokjago kha na ke bo part 4 no bisi nai thokjaka ke nang phatarago baire rogo berai phrogo no ki bo reaction khairi de tong ba no chekle mung haiban ba no jajagai rok ab hai rok no boss nai rok ti tong na no ki bu phana tamona ni risi genang rong ni no ki bu phana reaction ok khainai tong Tongo kabang man lama kasatin lai khang ka oh boss yang phairai disin jag. ke nang Ai rong jag. ni bo khaw nang bo mai ma tong afro ko ke Ani bakhau to tama nani. Hain somai ka lai sima hai bongo. Lusa ma hai bongo om haita. ab hai ta na ke nang Klaiman jinis ba. ke nang ang ba je samung khlaimai ni te ke se film tong ni boss nang boss no la bhayang ja ka bo to action movie bo tonga jaga Boss among ma bu kaham no first time ba. Aban darate ni sinijang ma bangu. Boss ngka to boss film mani no. An bai sinijak kata. ke jeng tai khoroksan digi thangnai sini manai he ke sini ke ni bukhuk tei jeng khnai le le yana ge boni sini mong no jeng nai ni lesona jerai ba nang tabo busu class pori tong class 2 pori tong na ke ni school mong ka abo bo jaga bo fire service cam on piu na angke nang khe je no lokorok nang film tinta siklai ko tinten bising pa no lokorok asake support khai tongo comment ni bising te jeng kaham no goi tongo future tamhana ni nayeki mana he ka ba actress rok mana heroine ongoi mana rok nei no boi kabang ma comment khai tongkha ingke nang bus kang ni sala bole full movie rok khaina ni one sugoi de tong one sugoi tong na eka nang mother de part 1 part 2 ni bisinga nang le bomo nai thokjago kha part 1 nai thokjago kha na lokorok bongkha part 1 nai thokjago kha ke ara boijono kabang mano comment dia rok phone khai singka belai khe nai thokjaka hana baksaka
mukti rok sasi khiklai korok hai kya asik ke nai wngjakha Tulishi ni Mother Day kok borok short film no asik ke jong maina tong thongmung mano norok obai ke jono comment ogriwo like ogriwo tai share khlaio tai subscribe khlaio tai phone ok tei bhain jono call khai asik ke jono singhin man bagui belai kya hambai hingke jong tabo tai ke setigi thanglai boss ni phasing thanglai pini haini hai boss no sungnam cho ang nang Hindi film rogati nai nayo nayo na nang Hindi film ni bisinga nang bomono nai thokjaku kha soy film soy film darkan darkan tirang ka ang wngjakha ani favorite wngjakbono nayong ni bisinga fan bekan nang darkan belai khe naw nai thogono darkan to nge nang kok borok ni nayok rongno lai nang bomono favorite wongjak nai thokjak kok borok ni nayong na de subojit debormanam chadaga boni emotional ro belai tong hain bagui nang botsajak na ke bori khe nang borok ni je album burina ka to pinakinan chadago pinaki bo nai tongkhang ke nukna chini o panda no nono chini boss favorite ongjago baskang rogo pinaki song rok bai khai de man bono chang nai nei album rok khaina bagui chatiyogui tongo ke nang South India film rok latin nai South Indian film asung nai thayang sungnaya saimia na South Indian asung Bengali nai ke Tollywood rok bangla ro hain sumoy gan ro nayo hain ta hain bana sak khawari nai ta khawari nai ya khawari nai na Hindi bai kok borok no nai kok borok nai ko na ke acha ke chini bukhuk jongna singpinai bukhuk jongni phasing nang masana rok latirung masana rang na gan le chamna dereng gan khere chamna reng na ke nang bo gana masa tawjaku kok borok dei Hindi dei Bengali dei na English kok borok tamo gana nang masana mjuku tulung belai ke favorite chintir pra hastio favorite dong thangjak tulung chintir pra hastimang tulung liya जों गोबां महल रगो जों काइले पान्दा रक के तुलुं बेम बाय तामा रक नुगु खामरक तामा नुगु दमफ्ला रक तुलुं के बेलाय के फेमस अंखा चिनि ओ इंडिया वो उनके ताई खाकसे दिगे थांपिनाय चिनि बॉस न सोंनाय बॉस आं न सोंपिनाय हायनि हाय नों बस कांगनै साल रगले बमहाय रक खायनायनि वान सוי दं नों फिल्म हाय का एल्बाम रक bas kang rawong katang album khlainan ni kisa wan sugi tong ani ba khawo hepa no tabo to somai ra se kri ba khlaime ya wate ra bo phayo gabon ba khaime ya ngoi tong ta kata ma khata jeng film no ma khlainai hai ni tong ta ke nang sini kok borok video camera khaine ni bisinga nang bono fibri dong ga sorodi yang no nang sorodi yang jajang na belai ke boni sudok to bakha film rok belai ke nai thok ka ke sini yang tai sathang pinai jeng bisi pandana vlog leya paidi kin thanglai nang bas kang rogo sini ang bai je samung khai tongmani nang tai bodok khlainai ni wan sui tongko ko borok short film rok khlainai ni wan sui tongko na belai ke hambai ke jeng tabo monai ka thok digi thanglai boss bai norok no pai kana rishi kanang part 6 of belai ke monai ko thong nong kha ara to chara juda rok lai le kya chara juda rok lai le kya ganda chara juda tan nang bom hai ma tong jaka cara juda mani da cara juda no to bu ma moni kha to bakha hai ni to ma hai bong kha a ong phujo am hayong khata ke to abo to ang na script sunamo rishi kanang part 1 is part 6 jara ang tap suk jara sunamai tong abono inge borok do sikla haini bagai borok pila khla si jak laikya mane sara juda bahoko chimi buinai gena thek marok belai ken la si jaka aba hairok ke tini jarate sungno chini panda Kok Lam Panda tai butubui phai nai chini bas kango tai bo kabang ma chini actor tongo actress tongo hero heroines tongo aborong no haina ani studio ring nai ang borok di musung marok letamo borok tamo thokjak borok tamo khlai tong amharong na ang sungnai bas kanga tubnai jeng maiceng tai tubnai chini heroine dongno dui phainai bas kanga nai tongni chini Kok Lam Panda na singdiao bai ken jeng jora nukjak phainai asungna hambai